Pulang, Mak, ya. Sadar diri lah, dah. Dia lebih mulanya dan bawa ke pondok sampai. Kono, Tang. Manuka kain ko mah? Oh, manuka kain, rumah dah lah cukak, Tang. Iyo, tu nampak lah, bana den tu lah. Manuka kain ko mah lo. Ah, iyolah, iyolah, den, den. Ah, iyolah. Apo imau tang, ado imau? Anu, imau anu? Imau kan memang imau dek tong-tong lah. Ah, dan asli lah lalu gitu tang lah. Ada uncang lah. Awak lah. Ayolah, wo, nan dicari tang. Iyo tu, baliak ka rumah kain tu, tu di jalan tu, dak ado bawo dah. Nyo apo nan ilang tang dah? Nan di mano ah? Nan waktu di pertempuran di Bukik Titi. Banyak nan aia buliah dak? Ah, tu dek aliak tang. Ah, tu dek aliak tang. Kawan ado limo-limo kawan dak? Iyo. Wah, ado dah tu baliak tang. Tu baa urang dah? Ah, kawan tu baa-baa kawan buat tanya. Yalah, sudah nan lo. Yalah. Baluang. Baluang? Yo. Ah, ado ko ado, eh. Ado ko bawa ko urang, ah. Ado urang. Ngapo tu urang-urang ko? Ado urang manuang ya. Oh, manuang ya? Yo. Oh. Pai nang kami? Ah. Ah, lah. Manumpik, eh. Ah, tu dia lah, lah, dan. Duduak nan urang kalua, racun panau tu lo. Duduak belo, duduak belo. Bapo jak lah gasu, eh. Alah. Mi nak baleh dendam kat mi, ha? Ah, iyolah. Kuilah anton weh lah lalu. Pi nanti lalu. Dan lagian tuan, ubek, ya, ubek lo. Ah, lah. Panjago diri tuan. Ah, jadi. Oh, no, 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 lerak. Dak. Dan jo jopuik bore kai ler entan lo. Jadi. Tinggi le, lemu apo? Lemu le. Wah, ngaran jopuikan. Ko asli bore raskin ko. Untuak nambah tanago tuan sa malawan pandekar panau tu. Makan, makan amam lah lo. Ko mano pek kain ko? Karuang ko? Ah, nyo lah kalau udah makan bore raskin tu, nyo neko baju dek, eh. Ah, lah. Ko dak tu kami bajalan tu deh. Mi balas dendam ka pandekar panau, ah. Ah, apolah, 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 apolah. Semoga bahagia pandekar karuang. Aduh, aduh, urang. Apo, liak, liak. Salah ado urang nak lawan tadi, apo yo? Nampak dak? Urang. Pojok ah. Pap, ini ado urusan ni nan pandekar luang lah, ni nan pandekar panau urusan ni. Saliter, 2 liter, 3 liter. Jurus Bore Raskin dan hambuik namo jurus Galinggang Lawik. sungkun lah. Stop! Iko Pandekar Panau ah. Ang bapuan murid-murid yang tidak. Ada gaya dah. Lawan, bah. Lah, lah cakap, ah. Jurus Haluang dari Hajajan, ambek dengan jurus Karambi Puyuah. Ko masalah Pandekar Karuang nan baduo tangko, wah. Kini awak salasaian lah, Titan lah. Oke.